Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, эфиры информацион рауагъд абон студийы Часиаты Алинӕ цыбыртӕй нӕ эфиры. Президент Гаглойты Алан ӕвӕрццаг аргъ скодта Генералон прокуратурӕйы архайдӕн. Тӕссаг у зӕйтӕ рацӕуынӕй. Транскамы фӕндаг нырма дӕр у ӕхгӕд. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны хӕдразмӕ ӕмӕ Хъахъхъӕнынады министрады сырӕзтыл 32 азы цы хӕсты цытӕн уагъд ӕрцыд пресс-конференци. Ӕвзӕр боныгъӕдтӕ кӕй кӕны, уымӕ гӕсгӕ ныр цалдӕр боны Транскамы фӕндаг у ӕхгӕд. Ӕмбӕлон службӕтӕ ӕрывнӕлдтой фӕндаг сыгъдӕг кӕнынмӕ, фӕлӕ зӕйтӕ рацӕуынӕй нӕма тӕссаг кӕй у, уымӕ гӕсгӕ бӕрӕг нӕу, фӕндаг кӕд байгом уыдзӕн, уый. Фӕндаджы уавӕры фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Транскам ӕхгӕд у ныр дыккаг бон. Кавказы ӕфцӕджы дыууӕрдыгӕй дӕр мит йӕ уарынӕй кӕй не нцайы, уый у фӕндагсыхгӕды аххосаг. Абон нӕ исӕн къорд бацархайдта, цӕмӕй Ручъы онг уӕддӕр ссӕм. Фӕлӕ Уанелы хъӕумӕ куы бахӕццӕ стӕм, уӕд машинӕ дарддӕр нал ахызт. Нӕ оператор систа мӕгуырау боныгъӕды фӕстиуджытӕ. Уӕлвӕткон уавӕрты министрад куыд хъусын кӕны, уымӕ гӕсгӕ зӕйтӕ рацӕуынӕй тӕссаг у цӕгат фарс дӕр. Уымӕ гӕсгӕ зын зӕгъӕн у Транскам кӕд байгом уыдзӕн, уый. Суткӕйы дӕргъы дзы рацыд 20 зӕйы. Хӕхты фӕхстӕ мигъӕй кӕй нӕ зынынц, уый фӕстиуӕгӕн фадат нӕй зӕйтӕ фихсынӕн ӕмӕ сӕ рауадзынӕн. Хуссар хай дӕр ӕрцыд дыууӕ зӕйы. Хочу отметить, что снег очень большой, порядка больше метра выпало осадков что с северной, так и с южной стороны. Вот, снег мокрый, очень тяжело все эти работы проходят, но тем не менее задействовано максимальное количество единиц техники как на северной стороне, так и на нашей стороне. Производится чистка дороги. Вот. После этого лавинщики приступят к осмотру лавинных очагов. Очень надеемся, что они дадут добро на открытие дороги, но гарантировать открытие дороги мы до сих пор не можем, потому что должны получить добро от них. Хуссар дӕр ӕмӕ Цӕгаты дӕр фӕндаджы службӕтӕ кӕнынц сӕ куыст. Ӕрывнӕлдтой Транскамы автомагистралы сыгъдӕг кӕнынмӕ дӕр. Фӕлӕ миссыгъдӕг кӕнӕн машинӕтӕ сӕ бон не ссис ахӕм стыр миты ссыгъдӕг кӕнын ӕмӕ сӕм бахъуыд уӕлӕмхас сӕрмагонд техникӕ арвитын. Транскамы фӕндагмӕ абон арвыстам роторный снегоочиститель. Уый тыххӕй мӕ Линӕ техникон уже нал тых кодта. Мӕнӕн пограничниктӕ кӕм лӕнч, уымӕй уӕлӕмӕ фӕд нӕ уыдис. Абон июнкмӕ райсом балӕудысты лӕппутӕ мӕ сфӕд кодтой. Ерынджи машинӕйы фӕндаг ис, ӕмӕ дыууӕрдӕм, фӕлӕ мит нымадӕр уары, мӕ фӕтӕн кӕнын райдыдтам уый тыххӕй. Райсом ӕрайдауджыстӕм фӕтӕн кӕнын. Дзауы районы дӕр ӕруарыд стыр мит. Иуӕй-иу хъӕутӕ нырма сты миты уацары. Къуайсайырге бирӕ мит уроди, куыд ӕй зонут, афтӕ. Фӕлӕ уӕддӕр фӕндаги грейдерджы кусы. Синагуры фӕндагыл зӕйтӕ рсыди. Абон арвыстам бульдозеристты, дыууӕ бульдозерынджы кусы. Изӕры бӕрӕг уыджени Синагурмӕ фӕндаг кӕд уыджени. Ленингорырдӕм куыст цӕуы, уым фӕндаг уыдис, нӕ ныллӕуд иуырдӕм движение. Ну, знӕуырдӕм, бирӕ мит-террордимӕ знӕуырдӕм нӕйдӕр ис фӕндаг. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады банысан кодтой, зӕгъгӕ, дарддӕр дӕр фӕндӕгтӕ хафдзысты митӕй. Уый фӕстӕ басгарын хъӕуы хӕхты фӕхстӕ. Зӕйтӕ рацӕуынӕй тӕссаг у ӕви нӕ, уый базонынӕн. Транскам ӕхгӕд у ӕстӕсӕм февралӕй фӕстӕмӕ. Чертхъоты Регина, Чехойты Альдина, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд. Абон. Президент Гаглойты Алан ӕвӕрццаг аргъ скодта Генералон прокуратурӕйы архайдӕн. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, фӕуӕлдӕр фыдракӕндтӕ раргом кӕныны процент дӕр. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. 2024 азы прокуратурӕйы органты архайды хатдзӕгты фӕдыл доклад бакаст генералон прокуроры хӕдивӕг Кӕбулты Тигран. Уый ӕрдзырдта криминогенон ӕвӕрӕнмӕ ацӕугӕ баргӕ фыдракӕндты динамикӕйы фӕдыл. Статистикӕ дзурӕг у республикӕйы территорийыл фыдракӕндты нымӕц кӕй фӕкъаддӕр, ууыл. Динамике преступности отмечается снижение уровня преступности на 11,8% или на 16 единиц против 119 преступлений за аналогичный период. В сравнении с показателями аналогичного периода 2023 года 135. Кӕбулты Тигран ма куыд фехъусын кодта, уымӕ гӕсгӕ уыцы иу рӕстӕджы фӕуӕлдӕр фыдракӕндтӕ раргом кӕныны процесс дӕр. Процент раскрываемости повысился на 89%, в том числе и процент раскрываемости тяжких преступлений на 91%. На 12 единиц или на 23% зарегистрировано меньше тяжких видов преступлений. Иууыл арӕхдӕр цы фыдракӕндтӕ ӕрцӕуы, уыдон сты давыны цаутӕ. В структуре преступности доля тяжких и особо тяжких преступлений составила 39,5%. Значительную часть преступлений составила уголовно наказуемые деяния небольшой средней тяжести. В наиболее распространенным видом преступных посягательств являются кражи. Прокуратурӕйы органты сӕрмагонд хъусдарды бын сты ӕнӕзакъонӕй наркотикон буарадтӕй пайда кӕныныл баст фыдракӕндтӕ. Преступления, связанные с незаконным оборотом наркотиков, 16,8%. Незаконное пересечение государственной границы 6,7%. Присвоение и растрата 6,7% также. В суд с обвинительным заключением направлено 77 уголовных дел, из них 16 органами прокуратуры. Возвращено на дополнительное расследование 10 уголовных дел, из них в прокуратуру 2. Прекращено производством 215 уголовных дел правоохранительными органами, 9 органами прокуратуры. Основания для прекращения в основном следующие. Истечение сроков давности уголовного преследования. Это у нас часть первая, пункт, 1, пункт 3 части 1 статьи 24 УПК. Это у нас 182. И отсутствие события преступления и состава преступления. Это 18. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы экономикон ӕмӕ хъалонты фӕдыздӕхӕнты фыдракӕндтӕм. Ацӕугӕ аз республикӕйы бюджетмӕ баздӕхтой цалдӕр милуан сомы. 2 миллиона 427 тысяч рублей возмещено в процессе следствия и в результате доследственных проверок органами прокуратуры. По расследованным уголовным делам Следственным управлением возмещено гражданам ущерба на сумму 207 тысяч рублей. По результатам прокурорской проверки своевременности полноты уплаты таможенных платежей и налогов предпринимателями благодаря вмешательству прокуратуры погашена задолженность таможенных платежей на сумму 33 миллиона 49 тысяч рублей. В связи с выявлением фактов неуплаты предпринимателями таможенных платежей Генеральной прокуратурой в дальнейшем запланирована и будет проведена в текущем году прокурорская проверка законности и своевременности взыскания таможенным комитетом таможенных платежей при ввозе на территорию республики товаров юридическими лицами и индивидуальными предпринимателями. Уымӕй уӕлдай ма прокуратурӕ ӕрхондзӕн уӕрӕсейаг экспертты, цӕмӕй экономикон фыдракӕндты фӕдыл басгӕрсттӕ ауадзынӕн баххуыс кӕной. В соответствии с пунктом Г статьи 3 Соглашения о сотрудничестве с Генеральной прокуратурой России, заключенного в октябре 2023 года, нами у российской стороны запрошены эксперты в области расследования так называемых хозяйственных дел. Цобайты Григори куыд фехъусын кодта, уымӕ гӕсгӕ афтӕ хуыйнӕг хӕдзарадон хъуыддӕгты фӕдыл басгӕрстыты бӕрӕггӕнӕнтӕ сты хуыздӕр цух. Уыдонӕй бирӕты фӕдыл басгӕрсттӕ фӕстиат кӕнынц, республикӕйы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг специалисттӕ кӕй нӕй, уый фӕстиуӕгӕн. Уӕрӕсейаг эксперттӕ сахуыр кӕндзысты сӕ коллегӕты, ӕркӕсдзысты иууыл вазыгджындӕр хъуыддӕгтӕм ӕмӕ баххуыс кӕндзысты фӕдагуырдтӕ уадзыны хъуыддаджы. От приезда российских специалистов ожидается проведение лекций по данной тематике, изучение наиболее актуальных и резонансных из хозяйственных дел, помощь в составлении плана по их расследованию, а также последующая практическая помощь. В этой связи руководству следственных органов и заинтересованным должностным лицам отданы соответствующие распоряжения. Уымӕй уӕлдай ма прокуратурӕ фӕнд кӕны фыдракӕндты профилактикӕмӕ стыр хъусдард аздахын. Каждый гражданин пусть будет уверен, что в стенах прокуратуры он всегда найдет поддержку и защиту. И каждый правонарушитель должен осознавать, что наказание за содеянное неотвратимо. Благодарю за внимание. Президент Гаглойты Алан ӕвӕрццаг аргъ скодта Генералон прокуратурӕйы архайдӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕфсис кусджытӕ дарддӕр дӕр сӕ разылӕууӕг хӕстӕ кадджынӕй кӕй ӕххӕст кӕндзысты, уымӕй. Считаю, что прокуратура справляется с поставленными задачами. На вас лежит огромная ответственность. Уверен, что вы это прекрасно понимаете и чувствуете. С учетом пройденных лет, опыта в новейшей истории нашей республики было много и потрясений, было много тяжелого периода, но прокуратура всегда была на стороне закона, на стороне законности. Хочу поблагодарить вас за службу, пожелать вам крепкого здоровья, успехов в работе на благо нашей республики и нашего народа. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, республикӕйы фыдракӕндты нымӕц кӕй фӕкъаддӕр, уый ӕмӕ уыцы иу рӕстӕджы ӕрсидт развӕлгъау фӕдагуырды гъӕд фӕбӕрзонддӕр кӕнынмӕ дӕр. Граждане нашей республики должны быть уверены, что их обращения рассматриваются объективно и своевременно. Президент ахсджиагыл нымайы барадхъахъхъӕнӕг органты ӕхсӕн хъӕппӕрисон ӕмгуысткӕнынад. Хъуамӕ судебный система дӕр, прокуратура дӕр, хицауад дӕр ноджы нгомдӕр кусой кӕрӕдзиимӕ. Исчи кӕмдӕр бараст кӕнинӕгтӕ, фӕхуыздӕр кӕнинӕгтӕ, фӕлӕ уыдон дӕр иумӕ куыннӕ хъуамӕ кӕрӕдзимӕ быцӕугӕнгӕйӕ, нӕдӕр Иуӕ хъуыддаг нӕдӕр иумиаг хъуыддаг размӕ нӕ сосӕгбисатӕй ахизын фӕстиат уозын личный кӕд ӕмӕ куыддӕртӕ фӕрсырдӕм уыйсынымӕ иумиаг хъуыддагыл фыдӕбон кӕнынмӕ размӕ сӕ. Алкӕмӕй дӕр курӕг дӕн, цӕмӕй абон нӕ разы закъоныл цы фыст и, уымӕй райдайгӕ алчидӕр нӕ хӕс ӕххӕст кӕна иумӕ. Сӕутӕхсын байдӕм ууыл дӕр иумӕ куы фыдӕбон кӕнӕм, уӕд бирӕ ӕнцондӕр ӕмӕ бирӕ тагъддӕр аскъуыддзаггӕнӕн байдӕн чусы фарстатӕ дӕр. Адӕм богӕрттӕй хъуамӕ тӕрсгӕ нӕ, фӕлӕ ныфс дарой. Ӕмӕ мӕ уырны, уыцы ныфс адӕмӕн нӕ бон кӕй бауидзӕнис ноджы фӕбӕрзонддӕр кӕнын, ноджы фӕтыхджындӕр кӕнын. Фембӕлды кӕрон президент банысан кодта, зӕгъгӕ, хъусдард здӕхт цӕуы прокуратурӕйы кусджыты куыстмӕ фӕуӕлдӕр ӕмӕ сӕ пенситӕ сифтонг кӕныны фарстытӕм. Уынут, шы судебный система, шы прокуратура фарста мӕ суӕм фӕкӕсӕн, уымӕй дарддӕр хицауады дӕр ницы ныхас нӕ вӕййы Шы ӕрбахатын байдӕут, уым дӕр нӕ бон кӕй вӕййы фӕкӕсын байдӕм, форсмӕ балӕн байдӕм. Мызды фарста дӕр ӕмӕ пенсионное обеспечение фарста дӕр хъуамӕ Хуыцауы фӕрцы хорзырдӕм аскъуыдджын. Коцты Зӕринӕ, Коцты Аидӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Хъахъхъӕнынады министры хӕдивӕг ӕмӕ ӕхсӕнгӕрзтӕ ифтонгады фӕдыл хъахъхъӕнынады министры хӕдивӕгӕн уагъд ӕрцыд пресс-конференци. Банысан ӕрцыд, Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнджытӕ кӕддӕриддӕр кӕй ӕвдыстой ӕмӕ ныр дӕр кӕй ӕвдисынц ӕхсардзинад ӕмӕ хъӕбатырдзинад. Уымӕй дарддӕр ма ныхас цыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бонмӕ цы мадзӕлттӕ уагъд цӕудзӕн, уыдоныл дӕр. Пресс-конференцийы фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллайы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны хӕдразмӕ ӕмӕ Хъахъхъӕнады министрады сырӕзтыл 32 азы сӕххӕсты цытӕн информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты уагъд ӕрцыд пресс-конференци. Журналистты фарстытӕн дзуаппытӕ лӕвӕрдтой хъахъхъӕнады министры хӕдивӕг Сиукъаты Вадим ӕмӕ ӕхсӕнгӕрзтӕй ифтонгады фӕдыл хъахъхъӕнады министры хӕдивӕг Къӕбысты Гари. Этот праздник, День защитника Отечества, для Южной Осетии имеет, ну, особое значение, поскольку не только вооруженные силы, не только сотрудники силовых структур защищали свою родину, вот, но и все граждане Республики Южная Осетия, бойцы отрядов самообороны в начале 90-х годов, в принципе, все граждане Республики Южная Осетия к этому празднику причастны. Вот. Все мы вместе прошли через очень сложные времена, очень трудные, все достойно перенесли все тяготы и лишения, но своей цели мы добились. Прежде всего добились признания нашей независимости и суверенитета со стороны Российской Федерации и других государств. Сиукъаты Вадимы ныхӕстӕм гӕсгӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ кӕддӕриддӕр хицӕн кодтой се хсар, сӕ кад ӕмӕ сӕрибары сӕрыл сӕ цард дӕр рауӕлдай кӕнынмӕ цӕттӕ кӕй сты, уымӕй. Ацы миниуджытӕ уыдон ӕвдыстой Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ӕмӕ Гуырдзыстонимӕ хӕстон архайдтыты рӕстӕджы дӕр. Ныр та сӕ ӕвдисынц сӕрмагонд хӕстон операцийы. Особые слова поздравлений, конечно же, бойцам специальной военной операции. Сейчас мы уже имеем возможность последние годы развиваться в условиях мирной жизни. Но бойцы специальной военной операции из Южной Осетии, а их там очень большое количество, выполняют сложнейшие задачи, боевые задачи. И вот поздравления им, пожелания прежде всего здоровья, успехов, победного завершения тех мероприятий, которые они выполняют, и скорейшего возвращения на родину. Нӕрсидтонтӕ сты сӕ фыдӕлты аккаг фӕдонтӕ, банысан кодта Сиукъаты Вадим. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны взонг лӕппутӕ зӕрдӕргъӕвдӕй цӕуынц ӕфсадмӕ, сӕ фылдӕр службӕйы фӕстӕ контракт бафыссы Хъахъхъӕнынады министрадимӕ. Но из этих двух призывов мы формируем учебную роту нашего министерства. В учебной роте они осваивают азы армейской профессии, получают воинскую специальность и служат в течение одного года. После окончания военной службы по призыву У них им предоставляется возможность заключить контракт о прохождении военной службы уже по контракту. Ну, им выдается, естественно, военный билет, и они тем самым выполняют свой конституционный гражданский долг. Сиукаты Вадим радзырдта ӕхсӕнадон организаци Донбассӕн ӕххуысы куысты фӕдыл. Уый арӕзт ӕрцыд Хъахъхъӕнады министрады цур сӕрмагонд хӕстон операцийы хӕстонтӕн ӕмӕ сӕ бинонтӕн баххуыс кӕныны нысанӕн. Дзырд цыд Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты бындурыл ӕфсӕддон кафедрӕ бакӕныныл дӕр. Этот вопрос был совместно с Вадимом Бутазовичем, ректором, очень плотно проработан. Была подготовлена вся нормативная база, были подготовлены программы обучения. Уже даже рассматривался вопрос о назначении начальника военной кафедры. Мы даже предложили кандидатуру, в том числе представили его ректору. Но там есть еще технические моменты, это функционирование кафедры. Пресс-конференцийы кӕрон Сиукъаты Вадим фехъусын кодта, зӕгъгӕ, бӕрӕгбонмӕ бацӕттӕгонд ӕрцыд къорд мадзалы. Хъахъхъӕнады министрад йӕхи цӕттӕ кӕны ӕнӕпилотон тӕхӕг аппараттӕй куыд пайда кӕнын хъӕуы, уыдон равдисын. Бязырты Стелла, Кокойты Александр, Куымӕридаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Мӕскуымӕ йӕ кусӕгон балцы фӕлгӕтты Хуссар Ирыстоны президенты цур сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Джиоты Аэлита абон онлайн хуызы фембӕлд йӕ кениаг коллегӕ Флоранс Каджулуимӕ. Фембӕлды фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕйы репортаж. Хуссар Ирыстоны президенты цур сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Джиоты Аэлита Мӕскуымӕ йӕ кусӕгон балцы фӕлгӕтты фембӕлд Уӕрӕсейы Федерацийы адӕймаджы барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Татьяна Москальковаимӕ ӕмӕ йӕ аппараты кусджытимӕ. Джиоты Аэлитайы ныхӕстӕм гӕсгӕ дыууӕ бӕстӕйы минӕвӕрттӕ сӕрмагонд хъусдард аздӕхтой сӕрмагонд хӕстон операцийы ӕфсӕддонты бинонтимӕ куысты фӕдыл фарстмӕ. Обсуждался также вопрос о статусе семей погибших военнослужащих, о помощи по без вести пропавшим. Татьяна Николаевна отметила, что мы можем обращаться с официальным письмом конкретно по семьям, и они нам помогут в решении этих вопросов. Я рассказала и о приоритетах государственной политики Южной Осетии, что президент Республики Алан Гаглоев особое внимание уделяет защите материнства и детства, поддерживает военнослужащих, находящихся в зоне СВО и семьи погибших. Фембӕлды рӕстӕджы лӕмбынӕгӕй дзырд цыд барадхъахъхъӕнӕг органты ӕхсӕнадӕмон ӕмкуысткӕнынад раразмӕ кӕныны фарстмӕ. Мое пребывание в Москве вытекает из того опыта правозащитной деятельности, который предоставила Татьяна Николаевна в ходе научно-практических международных конференций омбудсменов из более чем 50 стран Азии, Африки и Латинской Америки. Эти конференции позволили познакомиться с рядом представителей правозащитных организаций со всего мира. Продвижение Южной Осетии и ее правозащитной организации на международной арене является задачей нашей государственной политики. Я проинформировала российскую коллегу о развитии международного сотрудничества правозащитной деятельности Южной Осетии, в частности, о прошедшей накануне встрече с послом Венесуэлы и о перспективах подписания меморандума о сотрудничестве с коллегой из Боливарианской республики. Татьяна Москалькова ныфс бавӕрдта Уӕрӕсейы Федераци дарддӕр размӕ кӕй кӕндзӕн барадхъахъхъӕнӕн фӕдыздӕхӕны Хуссар Ирыстонимӕ ӕмархайд ӕмӕ ӕмкуысткӕнынад, уый нымӕцы социалон фарстытӕ ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон фӕзуаты Хуссар Ирыстоны размӕ кӕныны фарстытӕ аскъуыддзаг кӕныны дӕр. Татьяна Николаевна Москалькова обратила внимание на сложную геополитическую обстановку и заверила в дальнейшей поддержке республики со стороны Российской Федерации в области защиты прав человека, решения социальных вопросов и продвижения Южной Осетии на международный уровень. Фембӕлды фӕлгӕтты Уӕрӕсейы Федерацийы барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Джиоты Аэлитӕйы сифтонг кодта барадхъахъхъӕнӕг органты фӕдыл зонадон ахуыргӕнӕн ӕрмӕджытӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, дыууӕ бӕстӕйы хсӕн ӕмархайд дарддӕр дӕр фидар кӕндзӕн. Выразила признательность Российской Федерации за постоянную поддержку и помощь в социально-экономическом развитии, в реализации договоров о дружбе, сотрудничестве, взаимной помощи, о союзничестве, интеграции, и что народ Республики Южная Осетия благодарен России и всегда вместе с Россией. Джиоты Аэлита банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕхсӕнадӕмон ӕмкуысткӕнынад рауӕрӕхдӕр кӕныны фӕлгӕтты уый абон фембӕлдзӕн Республикӕ Кени йӕ коллегӕ Флоранс Каджулуимӕ. Онлайн хуызы ӕрдзурдзысты хӕлардзинад, ӕмкуысткӕнынад ӕмӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕныны фӕдыл меморандум бафыссыны фарстытыл. Гобозты Агуындӕ, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕут дыууын фыццӕгӕм февралы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгӕ асӕст. Знауыры районы бон 3 градусы уазал, ӕхсӕвы 5 градусы уазал. Дзауы районы бон 6 градусы уазал, ӕхсӕвы 5 градусы уазал. Уардзӕн мит. Къуайсайы бонӕй 7 градусы уазал, ӕхсӕвы 9 градусы уазал. Уардзӕн мит. Ленингоры районы бон 3 градусы, ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бон 3 градусы уазал, ӕхсӕвы 5 градусы уазал. Ахӕм уыдысты ацы сахатмӕ нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.